Fellow Nigerians, I salute una, my people. I pray say wetin dey happen in our country today, especially the case of Mohbad, make we no see am for our family, make e no happen to any of us in the mighty name of Jesus. Some people dey talk say Mohbad, wetin make Mohbad go marry that kind person, say dem blame Mohbad. Na Mohbad join wetin kill am, say dem blame am. We pray, we pray make bad person no enter our family. Mohbad wife na snake wey Mohbad take tie for waist, thinking say na belt na him take tie. Mohbad go waka go out, come back, come dey report the Marlians to the woman, not knowing say she herself na big time Marlian. Mohbad, everything wey Mohbad do with the wife, no be Mohbad clear eyes. The woman don go cook efo for Mohbad. Mohbad eat, e no know wetin e dey do again. How can a sane man see a woman wey dey prostitute for among the Marlians, come say na him prefer to marry? Una no go ask una self question say, shey na clear eyes? Make una ask una self question say, shey na clear eyes? Make God no let our children jam this kind Jezebel. This woman don put something for Mohbad make e chop. Mohbad no get himself again. Mohbad come think say na him with him own wife dey, as no know say he dey live with enemy, enemy within, which is the worst that can happen to any man. Enemy within is the worst that can happen to any person. Because when Mohbad go come back, he go come dey tell am everything wey him eye see and wetin himself dey plan to do. As he dey tell am, Wunmi go carry give him men friend dem wey use am remain give Mohbad. Him men friend dem wey don sleep with am, wey don use am, use am, use am, use am remain like shoe wey dem wear remain, carry give Mohbad. Wunmi na company. Dem use Wunmi take finish their work for Mohbad life. Wunmi, dem use am take finish work for Mohbad life. Na im make Wunmi keep quiet till today. That boy wey see Mohbad for hospital, wey take picture with Mohbad, if we listen to that boy's voice, we will see genuinity in this boy's voice. That boy is not acting. That boy was not acting. That boy was saying the truth. He's the very first boy wey make sure say they give am injection. You cannot cover secret to the end. Then Mohbad enter that place alive, enter that hospital alive. Now when they inject am, now they move am comot for there. You can see how everything, the boy emphasized how everything was happening so quick. Is it not the same way they carry Mohbad, wan go bury am so quick? Have we forgotten so soon? Is it not the same way we were shouting say Mohbad just die? Na, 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 na. They wan go, they don dey go dey bury Mohbad. They no see casket wey size am. They squeeze am like akpu. Dem squeeze am like akpu wey they put for inside plate. Even at death, they still carry the same hatred wey they get for where this boy dey. Put for, squeeze am go. Say make e just dey go, make e just dey go, make e no. Dem carry am go there to sleep, to tranquilize this boy. What they gave that boy was a tranquilizer. They gave that boy a tranquilizer that will silence him for a long hours. That's why they were quickening to do everything so that make the boy no go wake up. They want to bury him alive. Imagine the worst death so far. Hell, Jehovah, everybody that has hand in the death of this boy, they will die the same way. Even their own death will be worse than Mohbad death. Mohbad death, we saw his body to bury. But in their own case, vulture and dog will eat their meat. I thank God, karma. Karma know the house address of everybody. Karma knows the house address of everybody. That is why they say some of una wey dey say Mohbad na him kill himself. Why, wetin dey do with that kind woman? Make we pray. Make we pray. Make we no enter one chance bus. Make we pray. Make we no enter one chance bus. Una hear am na, wey this guy dey talk say Mohbad, he believe in God. E no go the other way round wey the other people dey go. He believe in God. Mohbad could be a baby Christian. Never strong reach well well. Which day come out for Marlian house? Which day Mohbad come out for Marlian house when he restitute? He say no, he be a child of light. Now he make a U-turn. Now dem pursue am, pursue am with speed. Dem pursue am both physical and spiritual. Everything dem take dey pursue this boy. Una see Wunmi. Una see Wunmi. Wunmi and the family. God will disgrace them. We will keep on crying for Mohbad. We will keep on shouting. We will not be tired. Please, my people, my brothers and sisters, home and diaspora, please, let us not stop crying for Mohbad. Let us not stop fighting for Mohbad. We are all mothers. We are all mothers. Rain no dey ask for whose roof e want to fall. It can fall anywhere. It can fall anywhere. I no pray make it happen to us. But let us fight for this boy. Even if the mother have behaved stupidly, she enter house, dem go dey eat pomo for his house with Wunmi. Because she feel say he no fit liaise with him husband, dem dey quarrel. He still carry the quarrel wey dem get since wey Mohbad dey alive. He still carry the quarrel enter death. Instead of am now, he supposed to go near him husband, make dem cling together and fight for their son. Make dem cling together and fight for their son. He dey follow Wunmi because Wunmi don put account for internet under 3 days. Person dem say dey mourn. Me, I'm a woman. Dem say women supporting women. I will not support bad one. I will not support bad one. I will only support a woman like May Edochie, not a bad one, not a Jezebel woman. I'm not that kind of a woman. I'm not party to that. I am a mother. I have boys, I have girls. We don't pray for this kind of a thing to near our domot. Now, what's it called? Well, what be name? Mohbad mother is sitting right there with Wunmi. Close her mouth. For im mind now, Wunmi go don tell am say dem wan come collect im grandchild. Shebi na Wunmi come out for internet say they have taken him away from me. Who took him away from you? You took him away from us. You took him away from Nigerians. You took this light away. You quench the light, Wunmi. Wunmi, who off light? Na you off light. You kill this boy. Now you don liaise with the mother because you know you cannot go to the father. The father knows some truth. You fell to the mother. Make una no surprise say Wunmi don dey tell the woman say, "Abeg, no gree for DNA o." Now make the woman no even talk about DNA. Say e no mind. You don tell am say una no gree because they've taken him away. They wan come take away your grandchild. That is what you be telling the woman. And the stupid woman wey dey talk about shop and freezer, e go stay for Wunmi, under Wunmi place. Dey chop pomo and the efo riro. Wunmi go still cook the same efo wey Wunmi cook for Mohbad. E go cook for that woman. The woman go begin dey talk rubbish. E go begin dey talk rubbish. A mother wey carry pikin for 9 months. Na Nigerians come dey fight for you. Wey you suppose to dey run for ground, go police station, even lose your wrapper, go naked for your son. Lose your wrapper and go naked for your son. Roll on the floor, cry, begin to cry. Let newspaper carry you, let internet carry you, let the whole world, let Al Jazeera, CNN, make dem carry you. Run for ground, open your cloth for your pikin. You enter house, go stay. Stay for his house. God of vengeance will fight all of you. He will fight all of you. So please, Nigerians, you people should stop accusing, should stop blaming Mohbad for marrying that woman. Make una stop blaming him. It's not his clear eyes. It's not his clear eyes. Imagine a woman wey say love her husband. He dey there, dem kill him husband for inside vehicle. He no even shout. Go to hospital. Somebody's husband will be sick, will be shouting, "Nurse, abeg, make una come do something. Abeg, come do something." A woman dey inside vehicle, her husband dey die, he no cry. That is the preparation he prepared that day. Carry pikin of 3 months, follow Mohbad, dey go show. You wan go see the end of Mohbad. You don plan am down, say na today be your end. Except you, Wunmi, you will live on this earth forever. Everybody go die. But una own death, you go dey very disastrous. I promise you guys that. Please, Nigerians, don't keep quiet. Mohbad deserve justice. Justice he will get.